Dia dari Tuhan yang Angasa Masihatan dari jasmani sifat tubuh Begitu menghadapi amalan kami Ia tak mengabacu Begitu mengamang lapi tua Hiyolah di muntubah Asamu Bonito le sabalong la camisa Pui iyo apo si Igayo Ala ko ay daolo Iyo ay maapali Ipinto Belay kami la kamara mo Hangga sa pagkano Odo Alurahan na mulo para Atamo Sato alaga pa erte nanyo kae Kerwenyo nilay Dengan mama kapanguludan Ayo kakana di alade yo Pandaya nilay jano Okiyo ekapado panitia ala peralatan anay ko nakatamuda lamemudi generasi imodo ekapado pengurus musala sarato jaya aranyo lasarato ala de jemaah yola di tampe enangko tukang lelang demikian Ampulo nalamatang alado malam iyo dalan baba Arito ekapado yoto berane kakanda Agito wala nasihe Kia sama kinetemo O sayo Angkito kanarikan anyo kami ana samoto kajo Orito Nasitar barati Alahura mariba Anamo dalam samula melasa Alama dari kami ba Aduh ayo dari panah Namo Deira La
Kami salah berdagang, kami salah merantau,
aku merete di malam minggu, malam minggu, malam muda-muda, coba nanti malam minggu pakatonan muda aku lagi Pak RW, nando Pak RT, lagi kamanunga di malam kini. mari menyumbang apa malam aku demi kelanjutan pembangunan itu. Maulana ya Maulana ya Sami